Bog, ja sam Janja, ja sam dizajner u timu Spulio. Bog, ja sam Bojan i zadužen sam za software. Bog, ja sam Goran i zadužen sam za hardware. 3D printer je uređaj koji izvlači plastičnu žicu sa spula, topije i sloj po sloj stvara sam predmet. Na svijetu postoje milioni takvih uređaja, ali niko nema uvid o tome koliko materijala mu je na samom spulu preostalo. Spul je dodatak 3D printeru koji 3D printer čini IoT uređajem. Sastoji se od samog uređaja koji bilježi prisustvo RFID stikera i web aplikacije na kojoj korisnici mogu imati uvid o stanju printera i materijala koji koriste. Za sve koji koriste 3D printer, pogotovo male farme 3D printera, Spulio štedi vrijeme i olakšava poslovanje.